Hello Mising réngam, appíng kolopé kumsudung silokké Anu Vlogs sopé. Aru guys, nolu kaladung Arjun P Official YouTube channel sém. Aru guys, silo ngo gídung Majuli, Dekasang Majuli émnam mépo ukum kangkolo gídung. Aru guys, nolum sin léngkanyé video dém nolu end of kalang. Aru guys, kal polai silo kapidakji aru ngosin kangkímara silo first time kangkolo gídung. Aru nolum sin léngkanyé video dém nolu skip mapé end of kalang guys. Olokké dukla sopé duklenna sé ané sém pada, so ané sém pada guys. Dalam katoka, Rabon ké tukém télé kilmatak. Ajo nolum zoom gel léngkanyipé. Mépo ukum gekon, ané gekon odo démpé akil ajil matak, kangkan opé. Aru guys, arang lo supak gíyapong. Aru guys, sé ukum sém, mépo ukum sém dé, mote mote lokké kangkolo gídak. Guys, kangkanon murti ako mol matak odok, sokké gíyala aru nolu kabegé dupé sé murti sém aru sok gíyangké lamté dé. Sok gíyangké lamté arang, ruying kíríso kangkan kangkan murti mola matak. Aru bala sin abang kodung léngkan biyé nolu katok sé, sé sin abang kodung sém sin kangkanom ajil matak. Sé édékké mépo ukum dok lotta dé, aru nolum ajako léngkan biyé kangkan kangkan dé murti mongapla matak. Odokké sé asol botte ané, sé Majuli sok mépo ukum, sé Dekasang Majuli émko mépo ukum sok botte ané, kapoy ané, kangkany ané sé ukum débong, aru sé mépo ukum sok botte ané, mépo ukum sok lotta sém pida guys katok. Aru arangé room dung, kintu olo room kíríng olo alohi tanié bo, tolok gímolo room dopé, sage ngolu kinpu mang ono gídíko. Aru sé, aru kangkol dek tanié gídak sé ukum som. Aru sé sin ukum ako dung, sé mépé alohi tanié gímolo bottan tanié gímol so bulu mane dungko. Sém kabegé dupé guys, ukum sé sin boriya motak mane sém bulu. Sé bulu guys, gong abo. Motor kamul kintu gímba kamang sém. Aru supak so, tayar supak gísa omang andak, sém bondol matak. Aru guys, guali MP koté, sara sé mane, jek jontro montro dung. Sé bulu okkosin kinmang. Sé bulu okkosin kinmang, kintu rajon ulungko kangkanopé mola matak. Kapo dopé. Aru guys, sé bostu sé okkosin mane kangkam lamang. Kesa jin ulungko, léngkan biyé tol bilas. Mane mopin ulungko mol matak. Kangkano épalo kuma sémpé kangkobong, aru édé uye pina makil matak, aru patta tukka kil matak, painting na matak kangkano ko. Guys, mane ukum sai aige mange bo. Angko sé ukum abang kodung, nolum sém sin léngkanyé. Guys, sin pina makil matak. Oke, guys, tukunta ta sin akil matak kangkano painting nam, aru bole sak dukke dason. Aru kala Rabon ké dukku dé, sébong. Mane omuge kangkubong guys, selap kede so aimang ebong. Yang kabong. Aru guys, sébong Majuli tok famous né mépo ukum dé. Aru guys, sém kangkolo dekko moto moto ké gídak sé ukum sém kangkolo. Aru sok location do hoise Dekasang Majuli, mane search mole mane location dém search mole payé. Aru guys, mél dungai, sém édílo gípé gínamna, aru édíl kabegé gínamna. Aru guys, silo first time kangkídung, aru épalé ukum aimang ebong. Dekasang Majuli sok ukum dé, kapoy ané rebong ale. Aru guys, sébong aru kapop katong. Aru mépo ukum bye bye. Sébong. Aru gídakbong, aru gílendakbong. Sok gíyangké lamté dé. Aru sé sin kangkanon ega supak dung. Sok gíyangké location dé. Aru supak ngolu gílendakbo. Supak guys, ngo gíkupé émna sokké gílendakbo aru ka:tobo aiyopé aru motak aru séko séko ka:péna mélo ji kangkol gílayé. Supak ngo gíkupé émna lendobo, lendakbo. Aru édé gaboi guys, bye.